tere! Kas kõigepealt, kas kõik näevad, et äkki ma pean püsti tõusma? Siin olen. Ja. Ma olen... mina olen siis Marika ja mina töötan Garage 48 nende nii-öelda häketonide arendus nädalavahetuste korraldajana. Korraldame siis üritusi Eestis ja väljaspool naaberpiirkondades ja võib-olla sissejuhatuseks, et ma teaksin, kui algusest ma peaks rääkima, et kui paljud teist teavad sellest üritusest või on osalenud, et kõigepealt teavad, kõik teavad, on ju, väga hea, aga osalenud reaalselt ise? Okei, vähem, ehk siis saabki rääkida võib-olla sellest sisulisest, et mis te sellest üritusest võiksite saada, on ju. Aga võib-olla niimoodi sissejuhatuseks, et mis me siis oleme, et 48 tundi kestev intensiivne nii-öelda bootcamp, et arendada oma ideest reaalselt töötav prototüüp. Meie kohta on siis, oleme 2010. aastast tegutsenud. Siiamaani oleme siis üle 20 ürituse korraldanud ja võib-olla niimoodi kõige suuremateks meie konkurentideks, kellest kõige rohkem kuulda on ehk Startup Weekend, see, mida on kõik kuulnud, on ju. Et nemad korraldavad aastas üle 200 ürituse ja nendel on nagu selline, noh, nii-öelda teoreetilisem põhi, et mis meie eesmärk on, et Garage 48 püüab alati nagu tagada selle, et sul on reaalselt töötav prototüüp ja mingi resultaat, mida sa näitad seal pühapäeva õhtul siis presentatsioonil. Siiamaani oleme siis oma üritusi korraldanud Eesti, Läti, nüüd oleme 2012 jõudnud ka Venemaale, siis oleme käinud Afrikas lausa 5 projekti, mis oli eelmisel aastal siuke nii-öelda eraldi seisev initsiatiiv ja mis oli vägagi lahe ja saime sellega ka tuntust, et alustades BBC-st, TechCrunchist ja nii edasi, kes meid kõik tähele panid. Et sellega me oleme nagu meedia taha saanud ja Eestile nii-öelda Garage 48 kui Eestist alustanud initsiatiiv populaarsust kogunud. Aga mis me siis 2012 võib-olla sissejuhatuseks ära tegime, on see, et võib-olla tegelikult on see lausa 3 investeeringut oleme me saanud, et nii-öelda meist alustatud ideed, kes on jõudnud kuhugi. Ja. Et Vital Fields on viimasena, nüüd just siin paar nädalat tagasi kuulutas, et nad on saanud investeeringu siis Kampalist ja tegelikult ka Mighty Fingers, mis on Lätist alguse saanud projekt. Et selle üle me oleme väga uhked, sest üritusi on meil vähe olnud, osalejaid on meil ka ju tegelikult näputäis, on ju, aga samal ajal investeeringuid on juba tulnud taha. Et siis jah, 386 osalejat on meil olnud ja olime 4 erinevas riigis 2012. Ja korraldasime siis 6 üritust, mille jooksul oli 157 presenteeritud ideed, millest reaalselt loodi 71 prototüüpi. Kui palju nüüd neist tegelikult elus on, on nüüd teine küsimus. Ja et meie eesmärk ei ole alati see, et sa tuled ja lood enda firma, vaid tegelikult kõige suurem point on meie üritustel alati see, et sa tuled ja lood kontakte ja saad seda kogemust teistega koos töötades. Ehk siis koha peal formeeruvad tiimid, nendega sa terve nädalavahetuse töötad koos, saad oma kogemuse. Selle juures on alati see nii-öelda fun osa ja siis kontaktide loomine. Sest kui võtta, mis on meie nii-öelda prototüüpide, nii-öelda need ka investeeringu saanud ideede taga, siis seal ei ole ainult üksteisega tuttavad olnud inimesed, et need ongi läbi meie ürituste tuttavaks saanud erinevatest riikidest pärit. Ja noh, kas või Kampalist on hea näide, kus on nii lätakaid, leedukaid eestlasi on ju. Siin on ka võib-olla veidi, et mis meedia meist siin kirjutanud on või kus me oleme saanud ära märkimist. Ja võib-olla toongi välja nagu sellised kõige tuntumad nimed, kellest ka mitmed on meil praegu Garage 48 haabis. Qminder näiteks on üks neist. Ja. Siis ära märkimist võib-olla sellest aastast väärib ka meediahint, mis on... Ma ei tea, kui palju te olete jälginud meie ürituste live feed'e, et Garage 48 on alati üritusel nagu lõpupresentatsioonidel on live stream, mida saate jälgida. Ja seal siis tuuakse kõik need nädalavahetuse jooksul tehtud ideed välja.
ja meediahint on siis üks, kes toob sinuni kõik need kanalid, mida sa võibolla ei ole saanud enne Euroopas nautida. Ja nad said ühe nädalaga 25 000 unique kasutajat. Nüüd on nad kinni, õiguslikud alused, aga et nad ütlevad, et nad kindlasti jätkavad. Aga see on juba teine küsimus, jah. et nad ütlevad, et nad kindlasti tulevad veel tagasi. Võibolla siis väidi ka tiimist. Et mina siis olen põhiliselt see ürituste korraldaja, aga meil on alati Garage 48 on siis asutatud viie startup ettevõtja poolt. Ja üks neist ongi siin Priit Saluma, kes on aktiivselt ka me nädalavahetusel kohal, kes praegu pigem Moon Cascade ettevõttes ja resideerub Tartus, aga samuti ka Mobile Monday sellist ürituste korraldaja ja ka Latitude 59, mis siin mainitud ei ole. Et on päris tegev ka muudel rinnetel. Siis Ragnar Sass, kes on ka üks alustajatest, kes nüüd siis tegeleb aktiivsemalt Pipedrive'iga ja siis ka väga paljudel meie nädalavahetustel kohal üritustel. Ja Lätis, noh, ära märkimist väärib see, et Lätis on meie üritused tegelikult veelgi populaarsemad kui Eestis. Uskumatu nagu see ka ei ole, aga seal on väga nagu selline mõnus energia ja need üritused on kõige rahvarohkemad, et kui tahate tulla kuhugi osalema, siis see on kindlasti selline, kus te saate nagu sellise motivatsiooni ja poweri taha sellel üritusel, sest seal kuidagi tulevad kokku sellised ideed ja inimesed. Ja sealne meie põhiline eestvedaja on tegelikult meie koostööpartneri SSRI-ga ülikooli projektijuht Kris Savots. Aga võibolla lähemalt siis, mis see Garage 48 üldse endast kujutab, et mis sinna kohale tulles, mis sa näed. Ja? Et see on selge. Tuled reede õhtul kohale, on sul idee või ei ole, oled lihtsalt huvitatud kontakte looma, et me kogume kokku viie erineva valdkonna inimesed. Oodatud on tegelikult kõik, ja, kes on vähegi huvitatud ettevõtlusest, aga eelkõige siis arendajad, nii backend, frontend, mobiiliarendajad, kõik võimalikud arendajad on nagu oodatud sinna. Lisaks disainerid, projektijuhid, turundusjuhid ja siis ka võid sa olla ka lihtsalt visionäär, et sul on suurepärane idee, aga sa ei oska mitte midagi muud reaalselt teha. Ja? Aga ma ideed presenteerin nii hästi, et müün oma idee nii hästi maha, et ma saan endale ägeda tiimi kokku ja ma teen selle ära nädalavahetusega. Nädalavahetus algabki siis nii, et sa tuled reede õhtul sinna, on sul idee või ole, presenteerid seda, formeerutakse tiimid seal koha peal, ehk siis oled hea müügimees, suudad oma idee maha müüa, saad endale kõige paremad arendajad ja disainerid taha. Ja. Siis 48 tundi teed tööd, mentorid käivad ringi, meil on alati väga head mentorid nii koostööpartnerite poole pealt, kui ka tegelikult toome läbi siin, kas meil on aitajad, kas USA saatkond, Suurbritannia saatkond, et toovad meile tõesti väga häid mentoreid. Ja siis sa õpid ka tegelikult pitchima seda presentatsiooni, mis on väga suur osa, sest tegelikult kuidas oma reaalset prototüübi presenteerida, see on see, mis on nagu siiamaani väga vajaka jäänud ja seda me püüame millele nagu tähelepanu pöörata, ehk sa pühapäeva õhtul saaksid 3 minutiga rääkida ära siis, mida sa suutsid teha selle nädalavahetusega. Võibolla pärast Martin räägibki täpsemalt seda, et kuidas nagu arendaja visioon seal on, et mina näen seda kõike nagu kõrvalt ja mina olen nii-öelda projektijuht, ehk siis mina nagu seda arendaja sisemaailma ei oska rääkida, aga ma võin kõik võimalikele küsimustele vastata, mis on selle nädalavahetusega muus osas seotud. Meie üldised nii-öelda parimad koostööpartnerid on siin ka välja toodud, et töötame me tõesti oma ala parimatega, kes saadavad oma mentoreid ja tõesti panemad välja ka väga häid auhindu, ehk siis on väärt osaleda. Ja kui teil tekib mingeid küsimusi, võite ka kohe hõigata. Ja? Et võibolla räägimegi sellest, et mis nagu suga Martin on meie fänn, ta on väga paljudel üritustel osalend, et ta saab ütelda kohe, mis nagu nendel üritustel nii-öelda positiivsed ja negatiivsed küljed on. Jah, tere ka minu poolt, minu olen Martin ja üldiselt esindan siukest ettevõtte nagu Applefly Games ja Garage 48 seob meid kaks asja. Punkt 1, me töötame Garage 48 hubis,
ja punkt kaks on see, et meie meeskond sai kokku Garage 48. Ja mitte niimoodi nagu näiteks Campbellisti või kes on finantseeritud Q-Minderi puhul, kus konkreetselt oligi meeskond, kes idees kasvas meeskond kasvas startup siis ettevõtte. Meie puhul see päris niimoodi ei olnud, lihtsalt me olime co-founderiga mitu korda ühes meeskonnas olnud. Ning eelmise aasta suve lõpus toimunud garaažil olime seisus, kus mina juhtisin oma väikest tarkvara ettevõtet, tema oli tegev oma disainiprojektidega ja ühine nimetaja oli see, et meil mõlemal oli täiesti kopees sellest, mida me teeme ja meile mõlem meeldisid mängud. Ja siis tulemusena asutasimegi mängufirma. Ja seda ilmselt ei oleks olnud, kui me ei oleks kokku saanud Garage 48. Nii. Garage 48 mudelist just arendaja vaatepunktist. Ka see, et arendajana sinna minnes tuleks kohe ennem ära teha otsus, et mida sa seal turistiselt ootad. Et kui sa tahadki olla järgmine see ettevõtte, mille logo seal üleval suurelt nähakse 2013 roadmapis, siis tasub võtta võib-olla need business ambitious ideed. Aga üldiselt, mis minu meelest on tunduvalt lõbusam sinna minna, ongi, et minna ühte meeskonda teiste arendajatega ja disaineritega, et luua midagi 48 tunni jooksul, mida pärast seda ei peagi üldse tegelema. Ja miks see lahe on punkt üks see, et see on üks kui parimad networkingu võimalusi saada tuttavaks teiste arendajatega, kellega sa muidu kokku ei puutu. Ja teine asi on see, et see on üks kõige paremaid variante tutvuda mõne uue tehnoloogiaga. Sest et mis on parem variant, mille kuuega tutvuda kui see, kui sa oled koostud 48 tunni jooksul selles prototüübi välja tooma. Isiklikult olen ma korra teinud niimoodi, et tegelikult isegi kahel korral olen omamata mitte mingisugust kogemust selle tehnoloogiaga teinud Garage 48 prototüübi. Esimene kord oli avatud teenuste garaažil, see oli peaaegu 2 aastat tagasi, kus meie eesmärk oli visualiseerida Eesti riigieelarve. Ja meeskond oli koos, meil oli eriti just väga palju liikmeid tiimis, kes nagu koodi ja disaini poolt ühtehnilis poolt ei mõistnud, aga oli selle eelarve osas tegevad, et endised rahandusministeeriumi nõunikud, ministri nõunikud just nimelt ja riigikogu liikmed. Ja siis me avastasime üks hetk, et mis meil puudu oli see, et meil ei olnud ühtegi flash arendajat, kellega see nagu rakendus reaalselt valmis kirjutada. Ja see oli tulemuseks see, et kõigile nagu esimene kord siis hakata vaatama, mida see HTML5 kanvas endast täpselt kujutab. Ja tulemuseks oli lõpuks meie raha.eu, mis ei olnud kõige kehvem variant. Ja samamoodi viimane Tallinna garaaž, kus näiteks mul oli võimalus esimest korda elust Node.js-iga kokku puutuda, mis praegu hetkeks on mõlemad üks tehnoloogia, millega ma töötan igapäevaselt. Kas teil on mingeid küsimusi tekinud? Te olete nii vaiksed kõik, ma ole sellise seltskonnas kunagi rääkinudki. Küsimus, mis moodi see Läti kontor töötab või mis moodi ka teiga seotud on? Meil ei ole tegelikult Läti kontorit, et kuidas me toimetame, et miks meil ongi aastas nii vähe üritusi on see, et kõike korraldamegi meie ise. Ja antud hetkel meie inimressurss olen mina ja mina. Selles suhtes, et kui ausalt nüüd võtta, et meil on Garage 48, on siis asutajad, 5 asutajad, kes tegelikult on igapäevaselt küll tegevad, kuid neil on kõigil enda startup ettevõtted, millega nad tegelevad. Ja palgatöölisi meil hackathonide korraldamise poolel ongi mina. Ja siis kuidas me toimetame on nii, et kui me korraldame väljaspool Eestit mõnda üritust, siis meil on alati kohalik motiveeritud koostööpartner, kellega me koostöös seda teeme, et kui meil ei ole head koostööpartnerid, siis sinna riiki me ei lähe ka. Et see on nagu meie mudel, et me püüamegi tagada täpselt sama kvaliteediga üritusega väljaspool Eestit, mis tingibki selle, et meie üritusi on vähe ja samal ajal, et me väga hoolikalt valime ka meie koostööpartnereid. Enamuses meie koostööpartneriteks ongi kas mõni kiirendi programm kuskil väärisriigis, kes on huvitatud garaaži hostima või siis mõni suur
tehnikaülikool, kellel on üliõpilasi, keda pakkuda sellel üritusele ja samuti ka pakkuda meile ürituse läbiviimiseks kohta. Et need seosed nagu tekivad, aga väga paljuski on tegelikult, noh, eks ikka suus suhu kõlav reklaam on ju, kutsutakse edasi, tehakse introid ja niimoodi me nagu edasi riikidesse sattumegi. Et see on ka viis, kuidas me tegelikult Aafrikasse sattusime, et keegi pakkus, et palun tulge, seal oli hea koostööpartner, aga muus osas on jah, nagu see raskendatud antud hetkel. Et Garage 48 on sihtasutus, me toimetame põhimõtteliselt erarahadega koostööpartnerite näol, et meil ei ole väga palju avaliku raha sees, mis tähendabki seda, et me toimetame vastavalt sellele, kuidas meie võimalused on antud hetkel. Loomulikult, mida suuremaks me saaksime, seda rohkem me tega teeksime. Mm-hmm. Räägi natuke Aafrika kogemusest, et ma saan aru, et vist nüüd enam rohkem ei plaani sinna minna praegu. Jah, ma veidi hiljem ka tutvustame järgmise aasta plaane, aga Aafrika oli tõesti, mina ise seal ei osalenud, et selles osas võiks meil rääkida mõni meie asutajatest, aga Aafrika ongi pigem olnud selline, et tõesti, no ütleme ausalt, et meie Aafrika projektid olid väga palju initsiatiivi saime sellest, et Google oli meile seal koostööpartneriks, väga tugevaks koostööpartneriks ja nemad olid huvitatud meiega sinna minema. Et kuna see aasta seda ei olnud, siis sellepärast me ka selle ära jätsime, sest see nõuaks tõesti väga palju meie poolt ressurssi, just nimelt ajalist panust, et uurida teisi koostööpartnereid samas mahus. Ja sellepärast võib-olla jätsime selle kõrvale, aga selle eest on meil fookus hoopis huvitavamas kohas, mida saan kohe varsti näidata. On veel midagi, äkki see arendajate poole pealt? Küsimus ma ise nagu ei ole käinud ja palju ei tea, kas seal öösel töö käib ka? Olenevalt enamasti, no umbes 3-4 tundi võiks igapäev magada. No, olen ka isiklikult 48 tundi järjest teinud, aga lõptulemus ei ole väga meeldiv. Ja alati, mida mina saan öelda, et alati on igas tiimis mõni inimene, kes magab seal ütleme 20 minutit terve 48 tunni jooksul on ju. Enamasti see millegi pärast kipubki olema arendaja, ei tea miks on ju, aga tegelikult see ei ole reegel, et kui sa paned oma graafiku nii hästi paika reede õhtul kohe, kui sa tiimiga kokku saad, plaanid ära oma aja graafiku ja sul on tugev projekti juht, kes seda vaatab ja jälgib, et see läheks nii, siis tegelikult kõik saavad normaalselt magada ja jõuda resultaadin ikka sama heani. Et selleks on meil tegelikult ka mentorid koha peal, et kui meil on kogu aeg on checkpointid, ja? Et reede õhtul, kui sa saad oma tiimi kokku, paned esimese plaani paika, siis tegelikult sa pead ka jõudma juba reaalse nii-öelda kodeerimiseni. Seepärast, et laupäeva hommikul, kui on esimene checkpoint, sa pead juba oma esimesi samme näitama. Kui reaalselt näitad ära sellised plaanid, et ajaliselt ei tule sellest välja, siis kohe mentorid ja Garage 48 nii-öelda see tech-tiim nagu ütleb kohe, et võta poole vähemaks ja et sa ei jõua seda nii valmis ja et ära tapa enda ära selle tööga. Et reaalselt töötava prototüübini võib jõuda ka minimaalsete vahenditega. Ehk siis, et kõik saavad normaalselt magada. Aga nüüd ka viimasel Riia üritusel oli 20 minutit maganud mees ja istus seal preseka taga niimoodi vajutas slaide, et ise ta ei rääkinud õnneks. Ma arvan, et seal ei oleks mingit väga juttu tulnud. aga väga kihti lahenduseni jõudsid igal juhul, nii et oli seda väärt. Selle vähe magamisega on tegelikult ka selline point. Tavaliselt on see pigem asartus või inimesi nagu tegevuses, mitte see, et sul nagu reaalselt oleks see 48 tundi midagi nii väga võtku progeda, eks ole, et lihtsalt nagu, noh, põnev on. Ja see teine moment on see, et kuna tõesti sul on koos, noh, meil on minimaalselt üritusel on koos 60 inimest ja maksimaalselt on meie üritused 120 inimest, et see väga palju varieerub riigist ja asukohast on ju, siis üritusel nagu see tagabki selle energia, et need kõik inimesed ju tegelikult tahavad jõuda selle sama tulemuseni ja sa nii-öelda, noh, meil ei ole otsest võistlust on ju, aga me ikkagi kuulutame nagu Garage 48 võitja välja ja kõik tahavad need olla. Ehk siis tähendab seda, et sa tahad pühapäeva õhtul midagi näidata ja siis sa võistled nii-öelda teiste tiimidega ja see ongi see ind, mis nagu panebki sind tööle. Aga võib-olla noh, siit viimasest Riia üritusest ja ka esimestest üritustest ma olen kuulnud näiteid, et
häkitakse üksteisele sisse, ei lasta nagu lõpetada seda tööd, et ka lõpupresentatsioonil ei oleks midagi näidata. Et noh, tehakse veel põnevamaks, et 48 tundi tundub veel piisavalt pikk aeg. See oli nende oma süü, et nad input ei secureinud. Et sina osad seda. Ei, tegelikult ütleme seal see palju sa magada saad, see on pöördvõrdes seoses sellega palju sa networkida tahad, et kui ikkagi pooled lähevad õhtul pubisse, siis noh, ilmselt on põnevam sinna minna, mitte terve või arvutidega veeta. Mis moodi see mentorite värk nagu toimib, et lihtsalt on kuski mingi ruum mentoritega või mingi batch? Kuidas meil toimib, et meil on enamasti üritusel umbes 4-7 mentorit. Jagunevad need ära siis nii-öelda selline tehnilisem tugi ja siis nii-öelda selline turunduslik äritugi. Ja nad käivad ringi mööda kõiki tiime. Tiime on meil keskmiselt, kui ütleme, meil on siin 80 inimeselt keskmiselt ürituse kohta, siis tiime on ka umbes seal 10-12. Käivad iga tiimi juurest läbi ja vaatavad, eks loomulikult nad ei tule sunnitult sulle peale, aga kui mentorid on sul võtta kohe, siis küsi neilt küsimusi ja nad aitavad sind. Ja enamasti eks ikka mentoritel tekib ka mingi oma meelistiim, kellega nad rohkem on nõus aega panustama ja individuaalselt ka nagu juba rääkima ja aitama. Kas mentorid ei maga ka? Mentorid magavad, aga mentorid on päris tihti olnud ka, näiteks just tehnilised mentorid, on olnud abis pikkade õhtute vältel nagu aitamaks, ma ei tea, kas seal koodi lõpetada või midagi arendada, et nad ei ole ainult seal nii-öelda lõbutsemiseks. Kas muidu oli mingi projekt, mis suutis selle aja jooksul ka mingisugust kopikat teile reaalselt või müüa, ma ei tea, või lepingut, ma ei tea. Ei, no kõik selles suhtes need, mis on välja toodud nii-öelda suuremad, need kõik toimetavad. Et kui palju neil on konkreetselt see statistika mitu kasutajat või kui palju nad on teeninud, seda ma praegu antud hetkel öelda ei saa. Kuigi me teeme seda aasta kohta, püüame teha läbilõiget suhelde tiimidega pidevalt, sest see on ka meie arenguprotsess, et näha, kui palju meie tiimidest reaalselt töötab on ju, et kas või nende investeeringute leidmiseks ühelt poolt meedia loomulikult, aga teiselt poolt me individuaalselt suhtleme nendega. Ma mõtlesin just selle kahe päeva jooksul. Kahe päeva jooksul, jah. Näiteks kas või see sama see meedia hint. Nemad saidki juba esimese päevaga, kui nad püsti said, siis neil oli juba seal, ütleme, kui nad said nädalaga 25 000, siis esimese selle päevaga neil oli juba mingi 3-4 000. Et selles suhtes alati sellepärast ongi vajalik see, et sul on igas tiimis olemas lisaks arendajale ka need, kes tegelevad selle turunduse ja äriosaga, sellepärast, et need saavad pommitada siis seal, et lasta läbi Facebooki, sotsmeediate igalt poolt nagu läbi ja juba esimesi kasutajaid. Sest see on hea näide ju sellest, et pühapäeval näidate presentatsioonil. Et see ei ole lihtsalt mingi suvaline nagu prototüüp, vaid me oleme juba seda kasutanud. Ja teeninud ka kopikad, jah. Kuidas sinu projektidega on olnud? Kõige esimesele garaaži, mille me võitsime, saime me idee poolest mingisuguse 6000 kroonise siis eeltellimus, aga kuna me sellega niimoodi edasi ei läinud, siis me ka seda täita ei suutnud, aga meil põhimõtteliselt oldi nõus kohe ära võtma. No ja näiteks kas või siin Tallinn Music eelmine üritus, mis märtsis 2012 meil oli, siis selle jooksul oli ka mitte küll võitja, aga üks nagu üks esikolmikus olev töö oli Tip the Authors, kes oli ka, neil oli kohe olemas juba paar klienti selle sama ürituse jooksul. Eks siis nad aktiivselt samal ajal kui arendasid juba otsisid ka kliente, mis ongi see ideaalis, mis peaks olema, et sa pead kõik need valdkonnad ära suutma tagada ja näitama midagi. Ma küsin, miks tellimuste suutnud näita? Sellepärast, et me ei läinud selle asjaga üldse edasi. Kuna meil oli see, mida me tegime, oleks nõudnud nii digitaalselt poolt kui ka reaalselt füüsilisi tooteid. Ja selle reaalse füüsilist, me suutsime mingid mõned üksikud prototüübid isegi neid füüsilisest tooletest, projektilise krati.com. Et esimesed pehmed mänguloomad, esimesed 4-5 tükki me tegime reaalselt valmis. Mina ei osanud nende tegemises. Aga tehti valmis meile
selle esimese 48 tunni jooksul, aga et me oleksime suutnud seda mass produce seda niimoodi, et juba mingi 6-70 tükki teha, see oli natukene keerulisem ja sinna lõppkokkuvõttes see asi jäigi. Ja kui küsida tohib, et mis projekt see täpselt oli, et see kõlab huvitav? Gradi.com idee oli selles, et lastele mõeldud keskkonnas ühendada siis see virtuaalne mängukeskkond ja reaalne mängukeskkond, kus neil oleks nagu reaalselt need tegelased elaksid nii internetis, kui oleksid ka pehmete loomadena olemas. Angry Birds. No, personaalsem kui Angry Birds. Ja loodetavasti nad neid nagu sigade pihta loopinud ei oleks, aga... Aga meil on muidu seal taga istub ka Tarmo, kes on meil, mina arvan, et ma olen teda näinud mingi viiel üritusel vähemalt, kuus. Et tema võib ka veel midagi kommenteerida nii-öelda arendajate poole pealt. Mis su see põhiline kogemus on olnud? Aga tihti peale saad palju parema lahenduse, kui sa teed seda kellegi koos. Et siis tulevad oma ala spetsialistid, kes igapäevaselt näiteks teevad disaine või siis arendavad just JavaScripti või teevad seda, mida nad oskavad hästi. Ja alati on see positiivne asi, et kui sul alguses on mingi idee, siis sa arvad, et see on nagu sul kõige parem idee üldse. Ja kui sa kellegile sellest räägid, siis sa saad sellist tagasid, et mis teeb selle idee tegelikult paremaks. Kui see idee ei ole to-do list ei tee mitte miski paremaks. Et võib-olla jah, kommentaarina siia juurde, et mis ongi nagu garaaži meie moto ka, et idee ei maksa mitte midagi, et teostus maksab. Ehk siis nagu see inimene, kes mõtleb, et oi, et ma ei taha tulla nende ette rääkima oma ideest on ja äkki võetakse ära, sest keegi ju ei kindlusta, et ei tehta samasugust asja ka samal nädalavahetusel kuskil mujal peale seda, kui sa oled selle välja öelnud. Siis tegelikult loebki see, et kuidas sa seda teostad ja mis tiimis endale seal taha saad. Ja eelnevalt garaažile. Me alati avame nii-öelda Facebookis üks avatud gruppi ka kõigile, kes on ennast pannud osalejatena kirja ja utsitame üles, et pane enda idee sinna kirja ja oota nagu kommentaare, et sa saaksid nii-öelda üritusele minnes juba teada, mis võiksid olla need probleemsed kohad, mida sa võib-olla peaksid veel läbi mõtlema juba kas või pitchimisel, sest jah, see reede õhtul, kui sa oma ideega tuled, mõtled, et mul on kõige ägedam idee, ma olen nii hästi selle läbi mõelnud, on ju. Ja siis publiku seast keegi küsib, et kuule, siuke asja on juba kümneid kordi olemas, on ju. Okei, ma ei ole vist turu-uuringut teinud, on ju. Et sellised asjad on nagu põhilised, mis on väga hea just seal nagu Facebooki gruppis eelnevalt läbi arutada, teada, mida teised osalejad juba ka sulle vastu ütlevad, on ju, kui kommenteeritakse, seal tehakse maatasase idee, on ju, siis noh, tõesti mõtle läbi, et kas äkki hoopis teise vaatevinkli alt sellele läheneda, sest ühes koos nagu läbi mõeldes saavutud sa palju parema resultaadi. Ja veel kommentaarina, et tõesti garaažile tulevad nii huvitav, kui see ka ei ole, et ma siin püüan aasta jooksul tõesti teha kõva tööd, et saada nagu üliõpilasi ja algaemaid inimesi kohal, et meil käib pigem nagu oma ala väga tugevaid spetsialisti üritustel, et seda on nagu rõõm näha, et meil on spetsialistid, kes nagu jagavad oma vahel seda kogemust ja nii-öelda sõike kontaktide loomine ja tõesti tulevad ja saavad seal, noh, ütleme, teevad lihtsalt fanni pärast mingi uut projekti oma rutiinsest tööst kõrval, on ju. Samal ajal, noh, üliõpilaste saamine on ka vajalik, et pigem ongi nagu väga kvaliteetsed üritused olnud siiamaani. See oli kommentaarina lihtsalt. Mis sa arvad? Ei, ma selles olen nõus. Näiteks mina ei ole küll tiimis olnud ühegi inimese, kes nagu ei teaks, mis ta teeks. Ütleme niimoodi, et... Ma võin soovida, et töökuulutusele vastu tulevad CV-d oleksid samal tasemel nagu enamik inimesi seal üritusel.
Kas teil on nagu eeltöö või lubatud seal? Peale mõtlen. Mis asi? Kas teil on eeltöö või lubatud? Mis see tähendab eeltöö? Näiteks mingid sketchid või sketchid? Jaa. Selles osas on ka, et eks startup seltskond kas või Eestis on ju, et me korraldame Eestis kaks üritust aastas, loomulikult see seltskond on kordumas. Ehk siis ka näiteks see, et kui sa oled oma ideed juba alustanud, siis me kutsume siin üles, et tule nüüd arenda seda edasi. On ju. Et meil oli ka see aasta Tartus paar tiimi, kes olid juba varem üritustel alustanud, aga võibolla oli tiim seal lahku läinud või oli nagu nii kiired ajad, et nad ei olnud suutnud seda edasi arendada. On ju. Siis nad tulid selle, jätkasid nii-öelda uue vaatevinklialt seda sama asja edasi. Ehk siis, kui sul on juba mingi alustatud idee ja sul on lihtsalt vaja võibolla uut nii-öelda tuult sinna peale saada või uusi ideid ja seltskonda, on ju, siis loomulikult sa võid tulla. Et samamoodi tuled ja pitchid, on ju, ma ei garanteeri, et sa saad endale tiimi taha, aga kui sa mõtled läbi hea pitchi, tood selle hästi esile, oled kõva müügimes, siis sa saad väga tugeva tiimi endale. Kuidas see tiimide formuleerimine käib, et kuidas te nagu tagate, et igas tiimis on siis arendaja, disainer, projektijuht? Meil ongi reegel, et me igas tiimis peab olema vastava valdkonna inimene. Ehk siis tiimis peab olema vähemalt 4-8 inimest, et kui on alla 4 inimese, siis sul ei olegi tagatud iga valdkonna spetsialisti, mis tähendabki seda, et kuskilt jääb sul nagu vajaka, on ju. Et midagi sa ei suuda nagu tagada pühapäeva õhtuks. Aga kui sul on juba üle 8 inimese tiimis, siis tähendab see seda, et keegi ei tee tööd, on ju. No, et 48 tundi ikkagi pead reaalselt intensiivselt tööd tegema, et mitte nii, et üks seal magab 20 minutit ja teine käib ainult paaris on ju. Et see ei ole ka nagu eesmärk. Ehk siis 4-8 on enamasti see limiit ja kuidas sa selle kokku saad ongi see, et kui hästi sa suudad enda ideed pitchida. Ehk siis kõik ideed pitchitakse reede õhtul ära, pannakse seinale, nii-öelda siukse flipchartina, paned seinale enda idee ja siis põhimõtteliselt hakkad saama endale meeskonda kokku. Ja kõik ideed, kes poole tunniga endale meeskonda kokku ei saa, ehk siis ei ole nagu iga valdkonna stikitid peal, siis need võetakse maha ja me soosime, et loomulikult, et sa läheksid, ühineksid mõne muu tiimiga isegi, kui su enda idee tööle ei läinud, on ju. Aga noh, enamasti on ka paar inimest, kes lahkuvad ürituselt, sest nad ütlevad, et ei, ma tahan ainult enda ideed genereerida. Ja. Et, aga põhimõtteliselt kõik on nii-öelda selline, noh, ütleme... See esmane filter pannakse paiku registreerumisel, kuna seal on kindel arv koht on arendajatele, kindel arv disaineritele, marketingule, visionääridele. Et see välistab selle, mis juhtus ühel hackathonil, mis toimus natukene aega ennem kõige esimest Garage 48 Amsterdamis, kus oli ka 100 inimest, oli kutsuti kokku ja eesmärk oli teha samasugune asi. Ja kohale tuli siis circa 5 disainerit, 5 progeet ja siis 90 visionääri ja turundusinimest ja projektijuht. Ja tulemuseks oli 0 projekti ja väga suur kogus hävitatud õlut. Ja et me ei taha olla teoreetiline seminar, et me oleme ikkagi reaalselt nagu praktiline töökogemus sul on ju, intensiivne bootcamp nii-öelda. Et kuidas me panemegi registreerimisega paika selle, et noh, ütleme, kui seal maksimaalselt umbes 100 inimest, siis sellest 60% on arendajad meil. Kõik ülend on need 40%. Ja kohad saavad täis, siis paraku jah, sa ei saa osalema tulla. Kuidas nende kandidaatud on, kas ongi niimoodi, et 60% tulebki siis arendajad? Selgi, kohe vastan, jah. Meil on niimoodi, vähemalt minu kogemus siiamoodi näitab, aga noh, mida mina tega tean, on ju, ma olen ainult aasta olnud, et arendajates siiamoodi meil nagu puudust ei ole olnud. Olenevalt loomulikult riigist ka, aga te olete kõik oodatud ju. Et selles suhtes arendajaid me ootame igal juhul, aga pigem on nagu see, et mis on probleemiks, on disainerid. Et disainer on selline, et kas ta on juba kohe kooli minnes juba tööga, ma ei tea, kust kohast on ju, või siis ta lihtsalt, nad on nii loovad inimesed, et nad ei suuda 48 tunniga midagi luua. On see nagu probleem, mis on nagu tekkinud. Jah, et disainerid ja teine on turundajad, et turundajad on ka väga vähe. Et nii-öelda siukseid üldiseid projektijuhte, visionääre tuleb palju. Need on need, kellel on oma ideed, on ju, need on need, kellel on tõesti tugev projektijuhtimise
siin öelda see spetsiifik olemas, aga samal ajal sellest tugevat turundajat on puudu ja disainerid, kes suudaks 48 tunniga tõesti panna selle disaini nagu lukku. Nende abi me kasutame ka ise tihti, nii-öelda võtame enda tiimis kaasa, kui me lähme välja poole Eestit. Aga arendajaid, noh, olenevalt riigist on, näiteks Ukraina, Venemaa olid praktiselt ainult arendajad kohal. Et disainerid oli null. No, et selles suhtes sellega on jah probleeme. Ja Aafrikas oli arendajad nagu muda? Aafrika üritustel... Kohes? Aafrika üritustel arendajaid oli ja jällegi disaini pool oli nõrk. Nii. Nii, saab. Saab. Ma ei tea, kas sa oled selle küsimusele vastanud, aga kas kusin kunagi tõenäe olukord, näiteks üks klausi teed, kus on täiks suhe, kõik tahtsid nagu sellise osaleda ja siis üle oli nagu sellised kas keskmised või nagu päris nõrgad, et keegi, noh, mitte keegi, et nagu enamus ei tahtnud sellise osaleda. Siis nagu sul on 100 inimest ja neist 90 tahavad seda 2 esimeste teed ja siis üle ta kuhugi. Mis nendega saab? Sul ei saa olla tiim rohkem kui 8 inimesse. Ja samas sa ei saa sunnida vaba tahtut, et inimest nagu panna kuhi teisi tiimi, mida ta ei taha. Tegelikult otseselt selliseid probleeme tekinud ei ole, on jah, populaarsemad ideed, mis saavad kohe nii-öelda lukku, on ju, kas see on nagu tutvuse kaudu, et ma tulengi oma ideega ja ma tean, et mul juba arendaja turundaja tahab minuga tulla kaasa, on ju, aga üldiselt ongi see, mida Martin ka mainis, et kui sa lähed nagu selle ideega, et ma tahangi reaalse töötava startupini jõuda, siis ma nagu valin nii-öelda selle mis on juba nagu ärimudeliga, on ju, mis on ärimudeliga idee, kui ma lähen sinna... Seda küll, et siin, kuidas sa tead osalejana? Ei no, eks ta ongi seal, mis on seal osaleja enda eesmärk, enamasti sa paneks seal väga hästi paika alguses, et kui seal on nagu huvi seal asjaga edasi minna, siis sa vaatad need ideid ühe pilguga, kui sa tahad nagu 48 tundi ja pärast seda kõik asja täiesti unustada, siis sa vaatad ideid ka hoopis teise pilguga. Mul on ka üks kommentaar, et kuna need ideid on rohkem alguses, siis ikkagi nagu valitakse mingid ideid välja ka ja seda probleemi nagu ei oleks, et nagu kuskil läheb liiga palju, kuskil liiga vähe. Ja noh, neid on ka, kuhu ei minda üldse, noh, et kes ei saa ühtegi stikkerit sinna idee peale, aga tavaliselt saavad, noh, on nii palju tugevaid ideid, et saavad kõik saada oma tiim. Noh, aga võib-olla omalt poolt ütlengi, et noh, kas või siin paar viimast nagu üritust on näidanud, et sellised nii-öelda meelelahutus mängulisemad ideed, need saavad väga tugevaid arendajaid taha, et kas võib-olla ongi see, et need arendajad lähevadki sinna puhtalt selle nädala vahetuse nii-öelda kokemuse pärast või siis nad näevadki, et näe tugevad arendajad on seal, ma lähen liitun nendega, on ju. Et see võib-olla veidi nagu viimastel üritustel on olnud nagu sellist asja, aga üldiselt jah, meil ei ole sellist, et läheb kismaks, et mina tahan seda ideed ja ma ei ole nõus loobuma, on ju. Et üldiselt leiavad ikka. Kui lõpeks otsustab, selles mõttes, et seal tuleb, ütleme, arendaja stikkereid mingi idee alla portsu, et kas see nii-öelda ideeomanik siis on see valija või? Tegelikult ideeomanik on paljuski ka valija, et seepärast, et kui mina olen nii-öelda projektijuht ja ideeautor, siis ma ju ka vaatan, mis tiimi ma endale kokku saan, et kõik on tegelikult läbirääkimiste küsimus seal koha peal, kuidas nagu kokku sobitud on ju. Aga seda võib ka, et sa võid muuta veel oma ideed, on ju, et meil on seda ka olnud, et näiteks liitud ühe ideega ja siis tuled ja ütled, et sorry, et ma tahan vahetada, et ma võib-olla ei sobi selle meeskonnaga nii hästi kokku ja liitun hoopis teisega, et aga noh, seda loomulikult siis esimese õhtu jooksul mitte nii, et arendad seal 24 tundi juba midagi ära ja siis oih, mulle ei meeldi see, on ju, et ma lähen hoopis mujale, et siis juba. Kas projekti juht peab olema igas tiimis? Ja projektijuht võib olla nii, et kui ei ole puhtalt projektijuht, siis näiteks on turundaja sul, kes on nii projektijuht kui turundaja, aga keegi nii-öelda softima poole pealt peab olema, et ei saa olla ainult arendajad, sest arendajad peavad tegema väga intensiivset arendustööd, ehk siis keegi peab olema see, kes seda veab ja nii-öelda kas või seda teeb, et otsib esimesi kliente, on ju.
No ütleme niimoodi, et Garage 48 raames pigem ütleks arendajana seda, et kas saaks nüüd öelda, et projekti veab pigem on see, et seal on väga palju segavaid faktorid, kas arutanud samut mentorid. Ja tema idee on siis hoida neid eemale arendajatest, et nad meie tööd ei segaks. No ja kas või sellised segavad faktorid nagu mina, kes tahab blogiposti jaoks andmeid, on, siis ma ei tule arendaja juurde kunagi, kes seal kõrvaklappidega istub, vaid ma lähen ikkagi selle projekti juhi või turundaja poole. Ja need samad miitingud, mis seal on, või need checkpointid, mis on nüüd on vist 3-4 korda, et arendaja on ikka päris keeruline ära minna sinna, et see peab olema keegi, kes, nagu, kes on asendatav, keegi, kes on... Ja no kogemus näitab ka seda, et üldiselt arendaja ei ole presenteerija. Ehk siis keegi, kes seda lõpupresentatsiooni veab, ei ole arendaja olnud. On ju, noh, harva on idee autor, arendaja ja projekti juht on kõik üks sama inimene, aga üldiselt on ikkagi ära jaotatud nii, et arendaja on tegelenud arendamisega, ta ei tahagi lavale minna. Ehk siis nii-öelda presentatsiooni ettevalmistamise ja lavale astumisega tegeleb keegi teine. Et sellepärast on nagu vajalik selliseid inimesi tiimis omada, aga noh, samal ajal ma ütlen, et meil on olnud ka kaheliikmelist tiimi nüüd üritusel Venemaal, kus tõesti oligi nii, et disainer, arendaja, projektijuht ja turundaja oli üks inimene ja väga tugev inimene, nad võitsid ka nagu lõpuks oma ideega. Ja, aga see on väga vähe, et üldiselt me ikkagi ootame, et oleks neljane tiim vähemalt, et siis me teame, et me võime oodata, et sa jõuad lõpuni oma ideega. Sest mis on nagu kõige kurvem on see, et kui sa peaksid poole pealt katkestama, ütlema, et meil, noh, et kas me ei jõua või meil ei ole jõudu, mis iganes probleem võib tekkida, kui sul on vähem rahvast seal, ja et lihtsalt annad alla, et see on nagu kõige kurvem. Aga kuidas teie kogemus on näidanud nende meeskonna liikmete arvu koha pealt, et ütleme need meeskonnad, kes on võitnud, kas on reeglina võitnud nagu suuremad meeskonnad või pigem nagu väiksemad või on see kuidagi... Selle osas mina küll ei ütleks, et mingit statistikat oleks, et nüüd kindlasti suurem meeskond võidab. Et võidab ikkagi meeskond see, kellel on idee autor, on läbi mõelnud, mida ta tahab kuhu jõuda ja on suutnud selle nagu rääkida ära ka enda nagu nüüd uuele tiimile. Ja noh, arendajad peavad tegema väga tugevat tööd, disainer peab jõudma resultaadi, ehk siis tegelikult see on meeskonna töö. Meil... Näide, jah. Kaheliikmeline meeskond on võitnud, samal ajal 8-liikmeline meeskond on võitnud. Et see ei ole nagu selleski nii mitu teid on, vaid pigem see, et kui hästi te koostööd teete. Kas te jalgatest võtume seda garaažliikme tervitada? See on pikem lõbu või muud? Noh, mina tulin täna siia, et ütelda, et see on lõbu. Et kutsuda teid üles, et tulge ja saage oma nii-öelda rutiinsest tavatööst võib-olla lahti ja tulge ja kogege midagi uut, saage uusi tutvusi, aga samal ajal näited on olemas, et tiimid töötavad ja liiguvad edasi oma ideedega. Et sealt tuleb välja uusi startup, kui sa ise tahad seda teha. Ehk siis kui on motiveeritud tiim, kellega sa kokku said, sa sobid nendega kokku ja töötad edasi peale üritust, siis sellest on võimalik arendada välja töötav startup. Samal ajal, kas see nüüd on eesmärk? Ei. Et eesmärk on ikkagi see, et sa tuled üritusele, koged midagi uut, saad uusi tutvusi. Mina arvan seda. Mis moodi võitjad määratakse, mis auhinnad teil on? Auhinnad olenevad väga palju üritusest, et auhindu enamasti panevad meil välja meie koostööpartnerid, kes meid toetavad, sponsorid. Ja. Ehk siis auhinnad võivad varieeruda rahalisest panusest kuni seal mingite, ütleme, mobiilide, iPadide, muude gadgetite asjadeni, kui ka tegelikult tasuta mentorluseni, mis on tegelikult väga hea auhind. Sellepärast, et kui see sama koostööpartner ütleb, et on siin nõus kuu aega aitama ükskõik mis küsimusega, siis tegelikult see on väga, väga hea auhind. Ja see on ka see, mida on eelistatud. Kui me oleme küsinud, et... Mis on tähtsam, et sa saad mingi sellise vidina endale kätte auhinnana või sa saad mentorluse või raha, siis loomulikult raha on see esimene ja järgmisena on see mentorlus. On ju. Et me ei panusta niivõrd sellele auhinnale, kuivõrd sellele, et me anname sulle tugevat nõustamist ja tuge selle ürituse jooksul ja pärast seda. Ehk siis me püüame nagu luua seda kogukonda sulle sinna juurde.
võidab enamasti see, kes suudab hästi resultaadini jõuda. Ja. Kes nagu valib? Kes valib? Valivad need samad mentorid, kes käivad ringi. Ehk siis nad näevad, mida sa nädalavahetuse jooksul teed, kuidas sa oled arendanud, mis nad näevad neid ka, millest see idee koosneb on, et kui palju tööd see reaalselt nõuab. Ja see ongi. Ja et kõik mentorid ei ole žüriis, aga enamus nagu žüri liikmeid on nädalavahetusel jälginud su tööd, mitte nii, et ainult vaatavad su lõpupresentatsiooni. Kui palju sõltub hea presentatsioonist või prototüübil? Presentatsioonist sõltub väga palju. Sellepärast, et on olnud sellised ideid, mis on tõesti väga rasked arendamiseks, kes on näha, et nad teevad väga palju tööd, aga kes ei suuda mitte midagi näidata pühapäeva õhtul on ju, ehk siis nad ei jõua nagu reaalselt ühegi nii-öelda resultaadini, mis on tegelikult see, et meie eesmärk on lõppkokkuvõttes see, et me tahame, et sa midagi näitad. On olnud ka sellised ideid, mis tegelikult lõpupresekal, noh, meil on proovi esinemised ka. Terve pühapäevane päev, see sama, kes ei arenda, see käib ja õpib esinema, on ju. Ja sellel ajal need asjad töötavad ja lõpupresekal ei tööta, on ju. Et noh, siis loomulikult me saame aru, et siin oli mingi väike apsakas, aga üldiselt me ikkagi tahame, et see töötaks ka lõpupresekal. Ja siis ongi need häkkimised, mis lõpuprehekatel paar korda on siin toimunud. Selle eest erihaava, mida vist välja ei ole antud keegi. Võiksime anda, sest me tegelikult teame ju, kes häkivad sisse, no, et ses suhtes, see ongi nagu tiimid ise ütlevad, et kurat jälle nemad tulid meile sisse, on ju. No, et ses suhtes nad ise ka teavad seda, aga me ei ole annud jah, veel häkkimis mingi special prize. Võiks. Mõtlen. Ja, võib-olla ma kiiresti toon välja meie järgmise aasta plaani ka. Et meil ongi nüüd fookus Ida-Euroopale 2013, ehk siis meie esimene üritus on veebruaris Minskis. Kutsun kõik üles osalema. Meie plaan on minna võtta rentida buss, võtta Tallinnast Eestist inimesi, Lätist inimesi ja sõita Minskini välja. Siis sellest järgmine on märtsis Tallinn Music, siis on meil Garage Kiev ja siis nüüd eks teine poolaast ole nagu veidi veel avatum, et täpselt kuupäevi paigas ei ole, aga meil on siin ideed Horvaatia poole ja septembris Tartu nüüd jääb ära, proovime ka hoopis Pärnut see aasta, järgmine aasta siis. Et vaatame, kuidas see uus sihtkoht meile tundub. Ja siis oktober on ikka Venema ja november Läti. Ehk siis millegiga ma loodan, et te tulete ja ühinete. Või. Jah. Jätaks selle või osa ära. Jah, või jätame ära. Et siis ma panen kõik kirja nimed. Aga siis TechCloudi poolt suur tänu, et tulite ennast siis tutvustama meile. Ma loodan, et on hakkajaid meil siin vaiksest olekust hoolimata. Ja meie poolt sellised tagasihoidlikud pipalkogid.